Ассаламу алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Заз квез ихьтин са ихтилат лугьуз кӀанзава. Къенин юкъуз квез виридаз чизвайди я, са тӀимил кьван четинвилер хьанвайди. Карантинар хьанва, предприятияр агал хьанва, производствояр, магазинар, рынокар. Инсанрик са тӀимил кьван рикӀерик къалабулух хьана. Четин, действительно четин жезва, чаз аквазва. ГьакӀ я, сад лагьайди, квез виридаз чан сагъвал гуй. Заз ихьтин са тӀалабун ава. Возможность авай инсанриз, в первую очередь, жедай куьмек гун, поддержка авун возможность авачир дарвиле авай инсанар. Вучиз лагьайтӀа исятда вахт атанва гьа куьмек кӀанзавай. Къерехдихъ хьана, зун тухузва, заз ава, а къвалалай гьич лагьана акъваздай вахт туш, гьуьрметлу ксар. Има за рикӀин михьивилелди квез лугьузвай гаф я. Чаз чи производствони чна основной акъвазарна хьизди, рикӀел ихьтин фикир атана, проблема авай куьмек, медицинский марлевый повязкаяр, гатӀунна фикир атана ихьтин, как садакьа яз чи патай са гъвечӀи хьтин куьмек яз, конечно, им чӀехи ам туш, заз чизва. Ну, чи возможностриз килигайвал, акъудна инал кӀвалахзавай инсанарни попроситьна, куьзва марлевый повязкаяр. Ибур хъсан качестводин марли къачуна хьизди шестислойныйяр куьзва. Не одноразовый, а чуьхуьз има многоразовый использовать жезвайди я. Марлевый повязкаярни чавай, гьуьрметлу юлдашар, гьар са кӀвализ тухуз гуз жедай возможность авач. И чи Агъа СтӀалдал чна инал магазинда кӀандай ксар атана къачуз жеда, ЦӀийи хуьрени ава. Ну, фикирар чун авазва са гьелелиг для начала са 8000 хуьз, дальше чун килиг хъийида, Аллагьди гайитӀа, са 4-5 агъзур жеда, гьикӀ ятӀа куьн хъийидайвал, материал вири чкадал гьатна хьайитӀа. И вири повязкаяр мад за лагь хьизва, бесплатно гузвайбур я. Садан фикир тавурай, что пул гана кӀанзавайди ам муьфиди я. И мад заз вуч лугьуз кӀанзава. Всё равно исятда гзаф инсанар, кӀвалах квачиз кӀвалер ацукьнавай инсанар ава. Генани за тӀалаб хъийизва. Гъилер агъуз авуна акъвазва дуьз жедай туш, сад-сад поддержка авуна, са выход жагъурна, са куьмек гун. И за ихьтин са тӀалабун мад хъийизва, если чавай жедай маса куьмек кӀандай инсанар аваз хьайитӀа, башусти ша чи кьилив, чи возможностриз килигна, ибур за рикӀин михьивилелди лугьузвай гаф я, чна куьмекар гуда жеда. Любой инсандиз, не только марлевый повязкаяр, но и маса патахъай хьайитӀа. Куь Аллагьди хуьй вири.